Фӕндыр йӕ зӕлланг хъӕлӕсӕй сдзурын кӕнын, уды нкъарӕнтӕ донгуырӕнау адӕмы рӕгъмӕ рахӕссын. Кӕддӕр хъӕбатыр Нарты адӕм Зилахары фӕзыл ӕвдыстой сӕ арӕхстдзинад, ныр та, сӕ фӕдонтӕ. Уыцы хъуыдыйы охыл Беслӕны аивӕдты галуаны сгуыппар сты фӕндырдзӕгъдджытӕ стырӕй-чысылӕй. Рагагъоммӕйы ӕркастмӕ абалц кодтой нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Фӕндыры зӕлтӕ алырдыгӕй хъуысынц. Беслӕны аивӕдты галуаны бӕрӕгбон фыццаг национ проект Фыццаг национ телеуынынады райдыдта. Ӕрӕмбырд дзы сты Ирыстоны алы районтӕй дӕр фӕндырдзӕгъджытӕ. Алкӕй дӕр фӕнды йӕ арӕхстдзинӕдтӕ равдисын. Ам алы фӕндыр дӕр у сӕрмагонд миниуджытимӕ. Хицӕн сӕ кӕны сӕ зӕлынад, ас, хъандзалтӕ. Фӕндыди мӕ тынг равдисын мӕ мӕ хъуыдытӕ, цӕмӕ бӕллыдтӕн, цагътон Хъуыбады тымбыл цагъдимӕ. Ацагътон мӕмӕ гӕсгӕ тынг хорз. Богъаты Дзерассӕ ӕркасты архайджыты хсӕн у ӕппӕты ӕрыгон. Фӕлӕ жюрийы уӕнгтӕ алкӕмӕ дӕр иу цӕстӕй кӕсынц. Уӕдӕ ацы чысыл хуры тын дӕр иннӕтӕй йӕхи лӕмӕгъдӕрӕй нӕ равдыста. Зӕрдӕргъӕвдӕй тындзы уӕлахизмӕ. Фондз азы йыл цӕуы, уыдонӕй афӕдз ӕмӕ ӕрдӕг кусы музыкалон дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ раргом кӕнын ӕмӕ банкъарыныл. Уый цыбыр рӕстӕг нӕу. Уымӕ гӕсгӕ ӕркасты йӕхи ныфсджынӕй равдыста. Адӕймагӕн йӕ бон йӕ хъуыдытӕ зӕгъын куы нал вӕййы, уӕд ын байгом вӕййынц аивады рӕдау дуӕрттӕ. Беслӕны национ телеуынынад ӕрбамбырд кодта канд профессионалон фӕндырдзӕгъджыты нӕ, фӕлӕ музыкӕйӕн йӕ уӕгъд рӕстӕг чи снывонд кӕны, уыдон. Ахӕмтӕ Ирыстоны гыццыл не сты. Я музыкой занималась в детстве. Гыццылӕй нырмӕ фӕндырӕй цӕгъдын, фӕлӕ музыкӕмӕ уарзондзинад ныр дӕр ма мӕ зӕрдӕйы хӕссын. Кусын тагъды хуызы машинӕйы медицинон хойы. Куысты фӕстӕ ӕрбацыдтӕн. Бацӕттӕ кӕнынӕн мын рӕстӕг дӕр нӕ уыд. Конкурс йӕ тӕмӕны бацыд, архайджытӕ тыхсынц. Цӕмӕй сын уый къуылымпыйы хос ма суа, уый тыххӕй алчидӕр агуры алыхуызон мадзӕлттӕ. Расскажи о своих впечатлениях. Ну, мне было страшно вначале, потом я успокоилась и заметила, что, ну, представила, что мама около меня. Жюрийы уӕнгтӕ иу гыццыл фӕтыхстысты. Фӕндырдзӕгъдджытӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕрмӕ ивынц, уӕлахиздзауты равзарын та у зындӕрӕй-зындӕр. Жюрийы уӕнг Ходы Олег куыд зӕгъы, афтӕмӕй раззагдӕртӕ сӕ сӕрӕндзинадӕй фӕбӕрӕг сты. Очень много Алы ногдзинад дӕр адӕймаджы зӕрдӕйы ахъары, вӕййы йын ӕхсызгон. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕркасты райдайӕн ӕнтыстджын рауад. Архайджытӕ сты бирӕ, уымӕй уӕлдай ма иууылдӕр сты курдиатджын. Зындзинад уый мидӕг ис, ӕмӕ нӕ хуыздӕрты хсӕн хъӕуы равзарын хуыздӕрты. Ӕркаст ацӕудзӕн Цӕгат Ирыстоны аст районы. Беслӕны фӕстӕ абалц кӕндзысты Алагирмӕ. Конкурсы бацархайынмӕ ма ис бадӕттӕн курдиат, фӕлӕ фӕтагъддӕр кӕнын хъӕуы. Чи зоны ӕмӕ фидӕны кӕмӕйдӕр Мыстулаты Иринӕ рауайа, кӕмӕйдӕр та Гӕздӕнты Булат. Уымӕй уӕлдай ма алкӕмӕн дӕр ӕхсызгон уыдзӕн ӕхцайы лӕвар 100 000 сомы райсын. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.